Sebelum masuk ke dalam penyampaian ceramah, terlebih dahulu saya selaku admin mengajak saudara-saudaraku untuk memberi dukungan kepada channel dakwah Bugis Online dengan cara menekan tombol subscribe dan tekan tombol like, serta bagikan video ini kepada saudara-saudara kita yang lain. Terima kasih atas waktunya. Selanjutnya, mari kita dengarkan ceramah dari Gurutta Ustadz Muhammad Yusuf. Silahkan. Kami muliakan, kami ta'zimi para alim, para ulama, para asatiz dan asatizah, para tokoh masyarakat, tokoh agama, wabil khusus kami muliakan, kami ta'zimi yang mewakili Bapak Camat, Kakanda selaku Sekcam, yang kami muliakan, kita hormati bersama Bapak Kapolsek beserta seluruh anggota, juga datang Bapak Bhabinkamtibmas. Yang kami muliakan Bapak Kepala Puskesmas beserta seluruh tamu undangan, Bapak Kepala Desa Botto beserta seluruh hadirin wal hadirat, terkhusus orang tua kita, Bapak Ayahanda Haji Abdul Halim, hadir bersama kita pada siang hari ini. Ketua NU Kecamatan Piturease beserta seluruh jajaran Jam'iyah Nahdlatul Ulama yang sempat hadir. Alhamdulillah, saya pertama-tama berterima kasih kepada seluruh jajaran pengurus Masjid Jami Al-Muhajirin Uloe sudah memberi kesempatan kepada kami dari NU untuk berkolaborasi mengadakan kegiatan ini. Alhamdulillah, mudah-mudahan engka barakka, termasuk ibu-ibu majelis taklim. De wissengngi kada pole kega, yang jelasnya beda seragam, pasti beda masjid. Ya, Bu. Mudah-mudahan kita semua diberikan kesehatan, diberikan keberkahan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sitongenna iya wettu, Ibu, wettu tinro. Jadi, iya ko engka melo matinro, de' namarigaga. Sesudah duhur itu sebenarnya disunnahkan tidur. Jadi, iyatu watakkalewe nasuroki Nabitta istirahatkan. Makanya itu tidur sampai asar. Jadi, pura pi assara tu nayattiangi matinro, makruh hukumnya. Sampai masuk waktu Isya. Nasaba di situ banyak penyakit, termasuk rihil ahmar, angin merah. Iyanatu nassabari biasa te nakenna stroke ringan. Itu adalah rihil ahmar. Jadi, makanya, iya ko idi pejabat, okko miro wettu istirahat, maka sebelum tidur baca doa, "Allahumma inni a'udzubika minar rihil ahmari wad damil aswadi wad da'il akbari." Supaya tidak kena penyakit itu. Tapalani, Bu. Allahumma inni a'udzubika minar rihil ahmari wad damil aswadi wad da'il akbari. Itu tiga penyakit itu. Yang pertama adalah mimisan. Itu biasa masengo. Yang kedua adalah stroke. Yang ketiga adalah kanker, penyakit kanker. Gumpalan darah. Makanya kita minta kepada Allah supaya tidak terkena itu. Sebab iyaro lasae makkeda Nabitta, mega matu ummakku tu nakenna. Iya. Jadi makanya dibaca doa itu supaya tidak kena penyakit itu. Iya. Jadi maponco'mi, "Allahumma inni a'udzubika," e Puang, millau allinrungeng lokko ridi pole minar rihil ahmari, dari angin merah, wad damil aswadi, dan dari darah hitam, wad da'il akbari, dan dari penyakit besar. Iyaro paddoangenna. Tapalani di? Makunru-kunru tongeng tu seddi ko de napala. Sininna tama-tamana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala engka hadir, iyaro sitongenna meraja e, Pak Bu, setiap paccarama hampir semua itu nabahas tentang sempajang. Padahal sitongenna, iyako icukuki aya'e, tennia sempajang tujuanna Nabitta mammeraja. Tennia. Nasaba makkedami aya'e, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa." Itu perjalanan Isra. "Alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina." Iyanaro mannessa. "Linuriyahu min ayatina." Untuk memperlihatkan tanda-tanda kebesaran Allah. Jadi, yako to makkeda aga tujuanna merajae? "Linuriyahu min ayatina." Kan makkeda itu kan tujuannya. "Subhanalladzi asra bi abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina." Cuma magi nasempajang bicara, nasaba itu yang oleh-oleh. Iyaro napoleang nabitta. Padahal nabitta yolli untuk ipitang araja kuasanna Puang Allah Ta'ala. Tapi aga nabawa rewe sempajang, makko memang tiwita. Iya ko engka tello umrah, de nakkeda tu tauwe, aga muita koro, aga mupigau, makkedami, aga napoleang. Coba, itu, iya ko engka tau pole umrah, aga napoleang, cere, sujadang, wae samsam, cilla, gincung. Iya mitu. De tu nangka nakkutana te, aga mupiga okoro kenro konge lo massiara, aga muita, akenro. De nakkutana te, iya mitu nakkeda aga nabawa. Pole Juppandang tauwe aga ole-olena, pole Malaysia aga Milo. Jadi semua yang ditanyakan adalah oleh-oleh. Padahal tujuan Isra Mi'raj bukan itu. Hanya linuriyahu min ayatina. Nasaba iyaro nabitta nakennai musibah sitodong-todong. Mate bainena, makanya disebut Amul Huzun, tahun duka cita. Nasaba benena kaminang napuji ladda ero, maladda napuji benena. Makkeda Nabitta, iyana dena masengara Khadijah, dena gaga makkunrai masengarang. Padahal siaga umuru'na Khadijah nipubene ko Nabitta, 40 taung umuru'na. Siaga taung umuru'na Nabitta nabbaine, 25 taung. Kallolo campengnga siruntu janda. Akkaduai mallakkai Khadijah. Lakkai pertamanya meninggal, ada anaknya satu namanya Hindun. Suami keduanya juga meninggal, ada juga anaknya namanya Hindun. Makanya itu na, tapi dua, ciddi makkunrai, ciddi aroane. Satu pendek umurnya, satu panjang. Tapi ero siddi ahli sejarah. Makanya kalau ahli sejarah itu anaknya Khadijah yang dikenal dengan ahli sejarah itu. Namanya Hindun. Pura piro nappa ipubene ko Nabitta. Jaji 40 taung umuru'na. Maga ko engka makkunrai akkadua mallakkai, na 40 taung umuru'na, siruntu kallolo 25 taung umuru'na. Tapi aga naseng Nabitta, iyana de nisenga Khadijah de nagaga makkunrai masengarang. Jadi iyatu makkunraie tannia lolona na masengarang. Aganna pale, iya memang toko makanja i batena bobo i lakkainna, namo matoa masengarang to. Pona memang ni. Aja takkada malolo mokka, namo malolo nasalai tokki. Iyana masalah. Iya. Iya. Coba. Jadi tapakanjaki ya. Tania to tu cantik na makkunrai naisenga, tania. Tania to lolo na makkunrai naisenga. Aga pale? Pattumalinna lao ri lakkainna. We, kanja pa metto pa tu tau makkunrai Khadijah. Wettunna ipubaine okko Nabitta aga naseng, "Iya na atammu he. Sininna waramparakku appunnaiwi." Pas bahkan, oh, dia kan orang kaya, sininna waramparangnge wappunna, idi maneng tu punna. Tapakei untuk agamana Puang Allah Ta'ala. Iya ko mate ka matu, na dena gaga wedding tapake untuk maddakwah, dena marigaga tala kain kafanku tapake untuk maddakwah. Itu wanita hebat. Nggih. Yopu idi baineta, ke ATM nia makkatenniwi. Kegi sertifikat nia makkatenniwi. De gaga. Itu jadi makanya itu Nabi itu nasenga betul itu. Makanya de itu nengka napammaruiwi Khadijah. Iya tomana tu nabbaine Nabitta lebih dari satu ketika Khadijah wafat. Mabbaineni de memettona gaga passellena pada-pada. De nagaga. Iya. Jadi, iyako masengareng itu makkunrai, de nannawa-nawa sala lakkai. Iyo, pomi ko tuli makkapala'mi. Melo manre lakkainna nasi kami tu nanre kurus kare kami tu pakare kono ko mecakke pale ko maware abbiangi. Lo bano mala tello ko kami. Napala mana mingko tu nasa kuro lo bano mala Indomie ko bali bole murami matu peni ya waja. Nangka baine makko tu alirangi lo to dana apa to lo yase tajeng. Iya, jadi penting usampaikan. Kemudian juga pamannya meninggal. Ekonominya diboikot. Jadi masussa kehidupanna Nabitta pada waktu itu. Maka dipanggillah Rasulullah. Lawi maddakwah ko Taif, ilellungi, pasapisenna gubernur. Aga senna, amurena. Engka makkeda sappo kaduanna amurena, gubernur okkoro makkeda de, natulungnga ro matu, apa sijikkumo, lettu i okkoro de naiwewai. Makkeda, aga memang pigau, nasa meka maddakwah, makkeda memang muaddakwah, nasa, enakka ka Puang Allah Ta'ala mancaji nabi, nasa, is, salakka itu, tania bangsanamu. Itu kere. Itu, ide itu diterima, bahkan dilempari. Tantangannya dakwana Nabitta. Setelah itu kemudian dipanggil. Nabitta itegere ayat. Makkedai, "Subhanalladzi asra bi abdihi lailam minal masjidil haram." Polokkui Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Padahal iyaro Nabitta cappa'nami iyaro Aqsa ro. Nasaba okkoi Makkah, ibawa lao Madinah. Okkoi Madinah, nappa ibawa lao Gunung Sinai, Bukit Tursina. Okkoi Bukit Tursina, nappa ibawa lao ko Baitul Lahmi. Nanti di Baitul Lahmi, nappa ibawa tama ko Masjidil Aqsa. Jadi, iyatu Nabitta ipameraja, Bu, leko-lekoi. Gitu. De nallempu lalenna. De nallempu makkeda dari Masjidil Haram langsung ke Masjidil Aqsa, de. Pole jolo ko Masjidil Haram, nappa ibawa lokko Madinah. Naisuro massempajang dua rakang ko malaikat Jibril, makkedai Nabitta, "Onrong aga Jibril e?" Makkedai, "Okko ko matu malaikat dapureng." Ini adalah Madinah. Jadi nisseng memang itu Nabitta, makkeda okko ka matu lette. Selesai itu, pura massempajang, makkeda Jibril to matterruna. Kenri lao, laibawai lokko Bukit Tursina, Gunung Sinai. Isuro massempajang. Selesai massempajang Nabitta, makkutanai, "He Jibril, onrong aga iye?" Makkeda malaikat Jibril, "Okkoni Nabi Musa sipabbicara langsung sibawa Puang Allah Ta'ala. Wa kallamallahu Musa taklima." Setelah itu dibawa ke Baitul Lahmi, justru naliwangi Masjidil Aqsa, itu sebelah selatan. Ilotanna Masjidil Aqsa. Lettu yokko masjid, aga senna? Baitul Lahmi, isuro massempajang Nabitta. Selesai massempajang dua rakang, makkutanai, "He Jibril, onrong aga iye?" Makkedai malaikat Jibril, "Ini adalah Baitul Lahmi, onronna Nabi Isa jaji." Di sinilah Isa bin Maryam dilahirkan. Setelah itu, nappai patamo ko Masjidil Aqsa. Okkoni tu nancaji iman Nabitta. Alena pimpingi sempajangnge, Nabi Rasulullah yang menjadi imam, niga makmunna? Seluruh nabi dan rasul diturunkan oleh Allah untuk menjadi makmum. Jadi maga tasedding ko engka imang na tau mate maneng makmunna. Gitu. Itu Nabi Adam mate, Nabi Musa mate, ya kan? Iya de namate koro kan Nabi Isa. Jadi iya tu yasengnge Isra, perjalanan malam, iya ko makkedai Mi'raj, tangga untuk naik. Naiya Nabi ipallalengnge, eppa Nabi ipallaleng. Salah satunya adalah Nabiullah Musa alaihissalam ketika dia ke negeri Madian. Belana iyaro kampongnge maneng kena cinampe mi nallalengi nadapi, ipaponcokiwi. Naleppi i lino nassabari namaponco nola. Iyanaro riaseng Isra. Iya tosi Mi'raj e, engka Nabi laipa Mi'raj, tapi tidak Isra. Ipenre tosi ko langie, de tosi nalaleng, niga? Nabi Isa. Langsung diangkat ke langit kedua. Jadi dia Mi'raj tapi tidak Isra. Iyopo Nabitta nala duai. Selain Isra, dia juga Mi'raj. Iyanatu wettunna Nabitta melo menre, nengka batu naccekkengi, nappa menre, maccio tu iyaro batue. Iyanaro batu laiyampareng, yattengi makkeda aja menre ko kono tu. Memacciori Nabitta. Sehingga hari ini menre ni, tapi isuro leppang. Jadi iyaro batue lettu iya essoewe, de na yase, de to nano, tapi de na taggessa ko tanae. Taggattu gangka iya essoewe. Sampai hari ini. Menre Nabitta dari langit pertama, mabbere selleng, siruntu'ni pangulunna sininna nabiero, istilahna ambo'na nabie, Nabi Adam. Jadi iyatu pangonronna langi pammulangnge Nabi Adam. Iyaro Nabi Adam newa siruntu Nabitta, makkeda to panritae, magi Nabitta na Nabi Adam duppaiwi. Na maka moega nabi. Ega 24 nabi dan rasul, manengka Nabi Adam okoro. Makkeda to panritae pahikmae. Iyaro Nabi Adam tau masara. Magai pole suruga yaddempereng lokko lino. Maka kanja onronna nano, ipasengi ya, Pak. Iyanaro nasiarai Nabitta supaya digembirakan hatinya. Teddeng maneng sussana siruntu Nabitta. Iya. Jaji iya kongka cama nancaji staf. Nancaji staf, lao laloki siaraiwi. Atau kepala dinas mancaji guru biasa. Atau bupati mancaji camat. Tau sogi kasiasi, tasiaraiwi. Tau masara tinna iyatu. Iyo poko camat mancaji bupati aja mo tasiaraiwi. Iya. Menre mo itu. Iya. Makanya dalam tasawuf itu namanya tamanni. Iya, jadi penting usampaikan iya, makkeda ero Nabitta nasaba Nabi Adam. Tapi iyanatu Nabi Adam tau macca toba. Nasaba kan kesalahanna ko suruga nanre buah huldie, apa iballisi la tamammukka je pengaruhiwi. Napodakka nanattea memang biasa Puang Allah Ta'ala yanre tu, tapi pole ka siruntu weddinni gare nanre tongeng. Gitu. Iyanaro iballisi, makalasi apa Puang Allah Ta'ala nappenangkurang asenna. Yang kedua, toli engka topa bainena mabbici Siti Hawa nasa anreni. Itu gare. Jadi dua tu biasa solangi tauwe. Nomoro siddi pabbici, nomoro dua bainena. Itu bahaya. Pak, iya tu bainewe maderri masussa. Mie cairi coddoi. Itu masussa. Iya nah, mabbici. Jadi perlu toki hati-hati tu gidi pajaba'e, engka pa engka to tu tau makko tu tuli mappenangkurang. Nasepole siruntu Pak Bos. Ani gare cedde padahal de nengka. Iya, pole nasa siruntu bos e, ani gare cedde. Padahal pole mi mappoto si Bapak Bupati nappa napitangi, nasengkai sibaka onna hengka anu gare cedde ko tu. Iya tu, mega tau makko tu, tau kalasi-lasi. Itu perlu ki matika. Makanya perlunya tabayyun. Yang kedua bainewe, aja na sininna bicaranna makkunrai tarima. Angkalinga moi, tapi pakanjaki timbanna. Nah, iya. Gitu? Ini upoda memang ni. Apa iyaro solangi neneta? Iyaro solangi Nabi Adam. Nadani addempara lokko lino kene tanne gara-gara iyaro. Bainena miha sibawa iballisi mappenangkurangi Puang Allah Ta'ala. Apa makkeda Nabi Adam, de nengka na rapa itu akkalekku makkeda Puang Allah Ta'ala mappenangkurang. Maga kira-kira ko camat nappa makkeda, makkedai Pak Bupati, tappa mapeddi ulunna. De na mungkin napoda Pak Bupati makkeda makkotonga ga. De. Makko mati Nabi Adam, de na nakonfirmasi, nasai wedding tongenni ro. Iyanatu natassala. Itu pentingnya namanya tabayyun. Yang kedua, matterru ila yase, langit kedua. Niga onrongi langit kedua? Engka dua. Niga? Nabi Isa. Yang kedua, Nabi Yahya. Iya te dua e, Pak Bu, tau makalelleang maneng. Nabi Isa jaji de gambo'na. Iya tosi Nabi Yahya, pajani macarepa indo'na natampu mopa. Gitu. Makalelleang, makalelleangi. Apa iya tu Nabi Yahya kan anakna Nabi Zakaria. Nah, Nabi Zakaria itu kan menopause istrinya, pajani macarepa, pajani maddara bulang-pulangeng, tapi dia bisa hamil. Makanya kak demi gaga anakna Nabi Zakaria yang pai nala Maryam. Anurena, natillau bolana, napiarai, anak makkunra-kunrai, anak dara-darai nalai, 9 taung umuru'na lebbi. Nalai Maryam, natillau bolana. Napiarai, nakibuara kamara, iya ko naera e bili, iyaro kamara'na dega jendelana, pintu mi bang, tapi goncinna pintu e Nabi Zakaria makkatenniwi. Jadi nalai bayana iyaro nanae, naurung memattomi. De meto napalabai massu, pa nasuromi tama ko nalacakangi kamara, nakibuareng onrong massempajang, nappa naparikanto goncinna. Iyami natabbuka no kan patamangi anre. Yopu idi mappiara anak dara, yale gonci motoro. Yang pai Pak Jokka. Nah, yopu Nabi Zakaria piara anak dara de. De meto nalengi goncing. Iyami nabukkai narekko me patama anre. Apa yang terjadi? Okko ya e narampehi. Ko pakkapala Quran. Kullama dakhala alaiha Zakariyal mihrab. Tungke-tungke tamana Nabi Zakaria ko ri lalenna onrong massempajanna Maryam do, wajada indaha rizqan. Tuli engka anre-anre naruntuk. Nappani makalelleang. Makkeda maje nengka anre-anre makkua pole na de tania wettu akkoro padini makkeda maje nengka durian na tania wettu durian. Kenroi monro iyaro anrewe, okkui laleng kamara'na. Na Nabi Zakaria makkatenni goncingnge. Jadi mappikkiri, naseng pole kenroi anrewe. Makanya itu dalam ayat makkutana, "Anna laki haza?" Pole kenroi iye. Aga jawabannya Maryam? "Huwa min indillah." Iyanatu agaga langsung pole Puang Allah Ta'ala. Ina de namerapa akkalanna Nabi Zakaria. Makkunra-kunrai anak dara tania ko nabi maneng kamana yalekko anre langsung. De gaga iyatu. Itu de narapa akkalanna. Tapi makkedai, "Anna laki haza?" Makkedai, "Huwa min indillah." Makkedamani Maryam, "Innallaha yarzuqu man yasha bighairi hisab." Iyako Puang Allah Ta'ala melo malengi dalle atanna, de namalalui proses, takkajenna Nabi Zakaria. We, ettaku naiya dega wijakku e, namillau daung matokka wasarro, nanabika e, magiro de nalengi Puang Allah Ta'ala. Iya makkunra-kunrai tania nabi, na iya le bawa je anre we, berarti tania paddoangenna iya nanae makanja onronna. Iya onronna millau doang. Ya, iyanaro napodai kale, "Asuko ko tu. Sala iya tu kamara, naiya tamo ko tu millau doang." Itu nasaba nisseng naseng onronna tania. Jadi, hunalika da'a Zakaria rabbah. Laoni Nabi Zakaria ko ri lalenna mihrab e millau doang. Wa huwa qaimun yusalli fil mihrab. Dalam ayat, mattangangngi tettong massempajang ri lalenna mihrabna. Aga nillau? "Rabbi habli min ladunka surriyatan thayyibatan innaka sami'ud du'a." E Puang, talengnga wija-wija. Nasaba idi'mi wedding pottarimai paddoangekku. Aga naseng? Fanadatshul malaikatu huwa qaimun yusalli fil mihrab. Mattangang mopi massempajang Nabi Zakaria ku lalenna mihrab e, naturung malaika e pole ri langi'e. Aga naseng malaika e napodangi Nabi Zakaria, "Annallaha yubassyiruka bi Yahya musaddiqan bi kalimatin wa sayyidan wa hasura wa nabiyyan minas solihin." Coba gare. Iyana deni yakkibua idi he. Iyaro tau panrita e, engka tokko kamara'na onrong massempajang, tattutu, iyami natama, ko memang sempajang. Iyana pura massui, iyana riaseng mihrab. Iyo puidi, ko de nokko banrenna lamari, ko lona kadera. Ko de ko lelak ko sompinna kulkas e. Ya ko engka tokko lari tama kamara, ko maro ko kamara, lari lo banre. Degaga onrong mattette nonroi massompa. Padahal WC-na ta 20 juta nakibuarengngi 50 juta WC ye. Onrong jambang makanja, onrong massempajang degaga. Marejji memang itarima dongngi. Nasaba dega mattette. Tacoba gare ko kamara'ta takkibuae. De to namaloang. Yang penting genna isi di sujadang. De ni onroi mabbere jama, yonroi memettomi berdua-duaan dengan Allah. Iya ku yonroi mabbere jama musalla senna. Tania musalla, okko meti kamara itaro. Nappani tattutu, dena to tama ko dega jenne. Tapi tamami mangaji, tama massikkiri, tama massempajang, aja tabbicara lino ko ri lalenna. Tellu taummi tonro iyatu tembus iyatu. Magi gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle kongka anak santrinna melo rewe na dega natampareng. Tama millau dio ko gurutta, lai jellokami ko mihrab e kada tama ko korona aku tiwa nangka mula sujadangnge muita. Iya ko nassillikangngi limanna nanakku wana sujadangnge engka dina runtu, na de nangka nataro di gurutta pole kenrero. Huwa min indillah. Itu kuncinya. Tapi aja takkibo akor nasaba dui mi tasappa. Tuli lo kamasi tengkangi, tengkangi makko. Nasaba made pagaga. De nakko. Itu kuncinya. Aga maknana? Iya ko engka aga-aga yakkibua, na degaga bicara lino naleppakeng lilekko ri lalenna, yonroi tongemmi tapakkoro makkasiwiang lao ri Puang Allah Ta'ala. Maka engka aga-aga napaturu Puang Allah Ta'ala di luar dari akal manusia. Tania laleng akkalengnge napake, tania. Makanya Nabi Isa lahir dari tanpa bapak nasaba Maryam okoro. Yang kedua, Nabi Zakaria melahirkan bisa ada anaknya, padahal istrinya sudah menopause, itu juga karena dia berdoa di dalam mihrab. Nah. Tapi engka manamo kapang okko bola tadi? Hah? Insya Allah. Makanja tu Pak Bu narekko yelliangengngi kain kafan. Yelliangengngi kaci sikaju, iyaro yalani ponriawa. Kaya tu mihrab pe de nakedo. Jadi ponriawa iyaro ilebba memeng ini ponriawa nappa itenre sudukna, nappa ipatadangi sujada yase'na. Iyanaro sujadangnge wedding itolai untuk isessa ko macarepai. Tapi tappasengeng iya ko pole mate-mateta baja sangadie, tapodangngi anakta nalai iyaro kain kafan iyaro nawalungengngi. De naburu watakkalena tauwe ko iyatu napake. Itu barakat. Namu iyatu kain kafanna de ciato tanae manre kono iyatu nonro iyate massempajang. De itu nano babu. Sebenarnya dalam masjid itu ada bukan masjid bahasa Arabnya, tapi disebut mihrab. Iyatu onronna imangnge, iyanatu yaseng mihrab. Iyanatu ampai imangnge sitongenna, de tu nasembarang. Cuma biasa tu masigi rioloe, iyatu tehele'na tujunna onrong sujadanna imangnge leo warnana. Biasa warna bolo, biasa warna coklat, iyatu tujunna sujadanna imangnge. Nasaba tau panrita makkibua masigi. Iyopo makkokkoe pada-pada mana warnana, apa insinyur makkibua masigi. Misalnya, wah, itu mihrab sebenarnya itu tidak boleh bergerak. De nakedo iyatu, makanya tu ampai magi iyatu sujadanna imangnge na dua susung. Yalengngi pallapi yawana, nappa yaleng sujada yase'na, biasa ambala yawana atau sujada ipompaki ni paggenna dua. Magai? Nasaba iyaro mihrabna Maryam dua anak tangga. Itu kaidahnya. Makanya sitongenna tu imangnge, Pak Bu, de nawedding tu ko kaidana, ko kaidah hakiki. Iya di imangnge aja to ko masigi massempajang sunna. Okkoki bolana Nabitta, kega bolana Nabitta, iya benreng. Jadi iya ko pole bolana Pu Imang, aja nalalo pintunna makmungnge nola, matterru illau benre, pole benre pi napattama. Akkibuaki onrong okkoro ilaleng, massempajang. Siddi alaki sujadang khusus. Pura pi kama pi tauwe nappaki tama. Kalau sudah doa bersama, kembali lagi sholat di situ. Jadi sempajang sunna tokko maneng ro ilaleng tajama. Makkeda to panrita pattasawufu e, iya ko engka imang, namo tellu taummi napannennungeng, de namati tu imangnge ko de nasiruntu Nabitta. Iya to tu barakka. Yupu imangnge sesa, namo lalenna makkunrai nola tottama. Ega. Iya. Sebenarnya kan kuncinya ciddi mi, Pak Bu. Makkeda tau panrita, ini dalam tarekat ini. Saya pernah pelajari itu. Makkeda iya ko engka imang, nalalenna makmunna nola, maderri tu tassakka bacana. Tapi iya ko engka imang, tania lalenna makmunna nola, de natassakka bacana tu. Iya. Nasaba iya tu imangnge tassakka tu bacana ko yase i makmunna. Na yasai kehusuanna makmungnge na imangnge, tatta leppang alena. Na pada mutu listiri e. Iya ko sisebbu wa ballongnge na serami ratu na pembatase, seppa ko tuo iya tu ballongnge, makko matitu sitongenna imangnge. Iya ko engka monriaseki kehusuanna, leppa tu alena. Saba de nulle patterru i, cau ilamung istilahnya. Iyanatu nakkeda tau panrita, aja mole lalenna makmummu, lalo khusus ko iko. Jadi jalurmu de na tagganggu. Makanya imam-imam besar itu kita tidak pernah lihat lewat di belakang. Biasa kama pitu tenang ketama. Yo pui di imatta sesa, tapi de to nakko de to. Pak, mega rupanna na imam makkokkoe. Iyatu imangnge biasa, Pak, namo massulara ponco e mitau to. Dena mabela jokka tu, ko imang yolli tongeppi tu mabbaca. Kalalo imang uruntu, Pak, mabbaca mabboko nanre. Dena memmanre koro bolana tau nabacae anunna. Utanai makkeda, biasa makkeda magi tuang guruna de tanre koro na manessa anre yollirengngi, naseng mitauka na de kammana waja isekke'na napalenna. Hati-hatian itu. Na de nengka to runtu idi imang lao mabbaca doang mabboko nanre. Na manessa anre yollirengngi. Itu engka ga? Iya. Jadi itu kehati-hatiannya. Aku re mapatika. Iya. Jadi, makanya kan, iya tiya ampai, Pak, dia memang mancaji imang. Dia mancaji imang. Saya ndak mau itu. Cia ulu, cia aje itu lebbirangngi rewa lo boleh massempajang iya mancaji imang, ko nasoro mancaji imang. Iya. Berat. Dena magampang tu mancaji imang. Iya. Bahkan posisi itu aja takkeda imang, iya bang okkui monrinna imang iya anu marejji tu yonroi. Pitu tau okko, Pak, tau ipitte iya tu. Walaupun iya ronrongnge istimewa, wae makanja ladde tu ko monrinna imangnge. Magai tau masijai paressa matu ko suri monri to ko monrinna imangnge. Iya, makanya tapi aja tacapa lo koro ko de katappu. Tassakakai imangnge tuli makkedani, "Ahem." Aga, "Ahem." Sambungi. Kan marejji. Itu jadi aja na sembarang. Iya. Iyanatu nakkeda tau panrita, pitu tau imonrinna imangnge makanja. Setelah itu ashabul yamin, sebelah kanan. Nappa ashabus shimal. Jadi itu sa pertama e, utama pitu, nappa lao kanan, monripi na lao kiri. Makutiha. Jadi sebelah kanannya imam. Makanya ko tamaki masigi na lo bamopa sebelah kanan, lao kanan. Itu ashabul yamin itu. Iya. Imonri pi okko e. Tapi de to na cocok, yala standar iyaro, Pak, ko makkedaki memaneng imonri kanan, lo basi okko e. Atau sekalian ibawa imangnge lo koro sunna na to monri kanan maneng. Kan jadi masalah to. Makanya fadilah itu tidak pernah merubah hukum. Keistimewaan tetap istimewa. Iya ko de tellu lolongang lo ni ko sebelah kiri. Kalau tidak bisa dapat saf pertama, alani saf kedua. Pa engka sahabatna Nabitta, de nengka na, de meto nengka natettangi saf pertama. We, takko engka mana nengka nalo dara'na naitai karomana mabbua, de ga karoma mabbua lengnge. We, tappa mabbua karomana, we, rio paga. Monroni tuli mite-mite maccenneri karomana, de naseddingangngi tama wettue. Nasedding mani balla bilala, naseng labe'na. Abangkarro kalloppo na yappunnai. Apa iyatu saddanna Bilal, engka riwaya makkeda 9 kilo nalaui. De napake mi. Tapi cocok memang, Pak. Na de agaga lawai saddanna. Padang pasir, maga je ko tokko bulue, gora namo koro siwali'na bulue, nangkalinga to tauwe. Ya makkiro, iyanaro ko Bilal bang, itu maka 8 kilo itu. Nangkalinga saddanna, tetti wae matanna, we, iya nadarakku tuli ucengari, buana karomae we, nasalaiyangnga, wai mapperri-perri. Purai majjenne tamai, pennoni sappe. Okko meni nomoro 2 monro. Na nasappa-nasappani te, naka melo milai sisele dega melo, nakebbi ko riolona naseng. He, melo ko to massele onrong. Engka ro karoma, dara karomaku, degaga dara karoma mabbua sangadinna. Iya ko melo ko malenga itu saf pertama, ala iyaro karomaku ro. Yang penting melo ko pasisele sape ya lo ko tu iko lo monri. Aga naseng iyaro tapa tau mappahatto naseng, iyaro dare'mu depa ni appunnai, yopo iya manessani wappunnai. Aja na usoro. Terri, emang sedih. Terri, yopo kapang ko idi, hais, de. Iya lalo idi, lai getta di sujadanna, lai yolo maju sujadanna, de na maju taunna. De na melo, lai soro sipada sapi melo igere, mattuppu makkoe. Padahal de disuro mancaji imang, isuro mi maju. Loko sa pertama, itu rejinna he. Itu. Tapi de to gaga, ko de to gaga. Aroanewe tomi je tu makkoro, iya di makkunrai, iya imonri sabta. Sab paling belakang itu yang istimewa. Makanya ko massambung sabki di makkunrai, sambung layoloki. Aja tassambung lao monri. Iya ko aroane massambung lao monri. Iya ko makkunrai massambung layolo. Iyolo jolo, na imonri jo naliseri, nappa nasambung iyolona. Iya. Iya, tuh. Nappa ditu makkunrai, de tu nawedding pake parfum maserru. Makanya minyak wanginya wanita itu berbau, nampak tapi tidak berbau. Bangsana gincung. Kade pita mi to, de nabbau. Iya, cilla pita mi de nabbau. Pada mitu perhiasanna makkunraie, potto makkeli cubbu, rante makkeli cubbu, anting-anting makkeli cubbu. De tu gapita, iya makkukko to mana tu natempele maneng saliweng, kenuk, kenuk, kenuk. Iya, iya. Utamana wita tau tanru tedong. De to kata tanru tedong okko e. Maega. Iya, iya. Terkenal de nawedding berlebih-lebihan tauwe. Namo ulawetta dilarang berlebih-lebihan dalam agama. Makkasolangi. Aga makkasolang nomoro siddi bisa melahirkan fitnah. Yang kedua, iyaro kasi tau kasi-asie masirini maddeppe. Minderni. Nasapalabai jolo lala. Aga nasengi. Oh, kadi tempel ko, katoni ko, katoni ko, katoni banrena. Napagang kasi kunong. Tapi de to gaga ko di. Makkada apa je tu nasa? Naiya mo melli, cocok ni. Namo je idi melli, tapi engka yaseng kewajaran dalam agama. Iya, de nawedding. Nalarang agama itu berlebih-lebihan. Aja. Nappani aja mo tappa silpulu ladda ulawa, Pak. Iya ko mate, masaki bani monri mi atu male. Kegi millau de nabbaine lakkaitta ko mate. Tuoki lagi me mabbaine apalagi ko mate. Iya. Lo poda memang ni. Makko. Aja takkada napoji ka, napoji ka anyu. Tegaga iya tu. Namo idi arone makko to. Makkada poji lakkaikku, tapoji sani ko tuoi. Na de agaga tau mate keluargana melo pabbenni ko bolana tellumpenni. Paling assiwenni makkeda lemmai nakebbongiki ko monroi. Terri memang motu, tellungngesso patangngesso. Iya nagenna siuleng napenre'no ko Facebook e, "Satu bulan bapaknya telah meninggalkan." Iya. Tidak dirasa sudah satu bulan. Iya, terlalu cepat. Teppang keduda yawa makkome nasa sabar ki sai nasa makasih. Anyu. Iya. Iya. Tasadari. Seandainna tissengngi, maga sija'na tauwe nallupaiki ko to mate, degaga tau tajampangi. Degaga. Seandainna tissengngi maga sija'na tauwe nallupaiki ko to mate. Iyanatu nakkeda tomatoa riolo, wija-wija murennuang buta ciwaliko, tau laingnge murennuang buta rapa. Iya. Kenroki melo lao, pasti semua ditempuh perjalanan kematian. Iya, makkotiha. Iyana de na idi sadari tu manrasaki. Makanya makkedaka tapakanjaki, iya makanja ko engka bola ko suruga nappaki lokoro. Makkeda tu Nabitta, "Man bana masjidan fi dunya lillahi ta'ala banallahu lahu baitan fil jannah." Nigi-nigi tau bangun masigi okko lino karena Puang Allah Ta'ala, ibangungang istana ko suri monrinna Puang Allah Ta'ala. Jadi, iyako meloki mappunnai hotel ko suruga, abbangung masigiki. De nakkeda Nabitta nigi-nigi tau bangun ciddi masigi, de. Yang penting engka masigi tabantu, insya Allah. Engka bolata ko suruga. Namo de tassempajang. Iya. Namo de tassempajang, na tania to massempajangnge janci bola ko suruga. Makkedami Nabitta nigi-nigi tau bangun masigi, laibangungengngi istana ko esso ri monri. Namo de tassempajang, yang penting massumbangi ko masigi, engka bolata, demi tatama. Iya, na makkedami Nabitta ibangungeng, de nakkeda tamai. Sempajangnge goncinna suruga. Passidakkae bola okko suruga. Makanya sitonra iyatu, aqimis shalah wa atuz zakah. Sitonra. Nasaba tamako nengka onrommu. Pa mega to tu tau, Pak, rajin massumba, de nengka nassempajang. Engka bolana, de natama. Tapi engka to tau rajin massempajang, de nengka nassumbang. Iyatu tama de ga nonroi. Sabara'ni. Jadi makanya kan makkuami tu. Magi Nabitta sadaka subuh rutin, Jumat, kemudian Jumat berkah itu kan. Iya to tu Jumat berkah ya, Pak. Aga jero naseng te Jumat berkah atau Jumat berkah atau berkah Jumat? Hah? Jumat berkah. Aga Jumat berkah na te koe? Beppa. Tabalu mo. Gratis. Ah, masalah to iya tu. Tau kasi-asi massumba, tau sogi manre. Nama-namai gare. Mestinya, Pak, Bu, tabalui, tapi aja na ellinna. Akkibuarengngi kotak amal, makkedaki bersedekahlah seikhlasnya. Nalai beppai misalna, mabbere di 1000 atau 2000. Iyaro die, iyana ripasipulung, yalliassi Jumat berkah nanti itambaiwi. Sehingga namo paja tai mabbere, engka na di tapake makkalola matteru. Apa iya Jumat berkah iya nappisau tai mappatama ko gratis sipaja toi. Tapi iya ko ipakkuiro, de napaja tattamba, bisa sampai 1000 dalam 6 bulan, tattamba matteru. Jaji namo de na nabbere tauwe, engka na tapake makkalola karena ada penghasilannya dari Jumat berkah itu. Jadi aja ni Pak Guru, tai bang manre gratis, iya ja tu ittama suruga. Iya. Pak mega makkoro, tau kasi-asi mappasipulung di, nappa majjuma berkah, we, tau sogi manre. Pangotoi nopa yaleng, awe. Kunru paga. Itu. Asa Jumat berkah, Jumat berkah, aga Jumat berkah. Jumat kalasi. Ini penting ya. Kemudian, engka runtu ko kitta e, Bu. Iyaro Jumat berkah sitongenna itu bersedekah dengan dua unsur sedekah. De na ciddi, dua unsur. Jadi bersedekah makanan sekaligus sedekah uang. Jadi makanya ko mappaketki, misalnya makkeda tasi kotak, ko nasi kotak, tatalengi ampello taliseri mungkin 5.000 rupiah. Namo de na mega, namo pitung. Nappa purai majjuma tauwe, rewaki lao bolata, massempajang sunnah hajja dua rakaat, nappaki millau doang, makkeda Nabitta, doanya pasti mustajabah. Iya. Itu kuncinya. Jadi, engka tu doa-doa mustajabah itu. Ya, makanya, tausahakan. Jadi, ro nampai makkeda rajingi massidekka, Bapak. Ya, tiap passidekka, makanja ko esso-esso, ya, ko de tulle minggu-minggu, ya, ko de tulle minggu-minggu, ulang-ulang. Apa iya tu malaika, iya mini lao doa ko to massumbang. Makanya ko engka sumbangan aja tacicengi. Makkeda sumbangan langsung sisa mi siuleng. Makkeda mestinya harian, ta 2.000 siesso. Ah, pasipulu cicak bana wa bereng. Ta setiap tanggal 1, 200.000. Aja rogiki. Magai apa iya tu malaika e, iya mini lao doa ko to massumbang. Iya ko de to massumbang, de ni lao doang. Makanya ko tanggala 1 tassumbang, millau doangi, nappa napodang anggotana, istirahat ki, tanggala 1 pasti millau doang. Maka te istirahat. Makanya esso-essoki mabbere, iyanatu nangka yaseng sedekah subuh. Makkeda metto Nabitta, amala kaminang napojie Puang Allah Ta'ala, iyanaritu amala mannennungengnge, wa in qalla, namo cedde'ni. Tennia to eganna. Namo cedde'ni. Yang penting mannennungengngi. Pokoknya ele, 2000 si ele, sedekah subuh. Kan makkeda Nabitta, siapa yang bersedekah di waktu subuh, ko massamangngi abalae sibawa passidekkae, de nengka nalaiyolo passidekkae abalae, ko de nengka nalaiyolo abalae, tuli laiyolongngi ko passidekkae. Iyanatu nakkeda tadfa'ul bala, mattola abala. Biasaki tu katulu-tulu nakenna musibah. Biasa engka tau katulu-tulu kecelakaan, biasa to engka tau katulu-tulu naleppo oto, biasa to engka tau katulu-tulu leipeddiri. Sebenarnya itu kita sudah ditakdirkan kena musibah. Tapi engka amalan tapigau, nassabari itu ditolak. Tapi iyaro musibah turun di langit, sudah turun di langit dunia. Mesti noi, mesti lettu ko idi. Maka Allah akan sampaikan dalam bentuk mimpi, bukan dalam bentuk kenyataan. Tetap dirasakan, tapi tidak menyakitkan. Itulah yang disebut dengan tadfa'ul bala. Natola abalae. De nakkeda napateddeng abalae, natolani. Ye ko engka tau katulu-tulu mate, malampe sunge iyatu. Saba sitongenna nadapi mettoni tu wettunna. Cuma karena ada amalannya, maka ditambahkan umurnya. Iyanatu nakkeda tomatoa riolo makkeda, "We, katulu-tulu ka mate," kada, "We, maupa ko tu. Lampe sunge ko, bettuanna nadapi mettoni passukemu iyatu." Tapi engka amala mupigau natambai Puang Allah Ta'ala. Ini makkitu. Iyatu pattola abalae maka tu ega, Bu. Tausahakan. Tapi mega to tu lalenna na to madosa, maega. Pada ko loki mappengajian makkoe na bage nasi kotak tauwe. Mabbeppa kotak na yala dua. Nakenna laleng iyatu. Engka to tu macca, de nalai dua. Ciddi mi nala tapi napalembai isa'na iyaro siddi. Nawisseng lasanna. Iya. Iya. De nawedding, Bu. Loki bottingnge makkoto. Aja tale agaganna te ko dega, ndak boleh. Iyaro beppae kecuali nalengngi tauwe aja lalo. Aja nedi malangi aleta. Iyanatu ko nanre wija-wija cia madeceng, cia madeceng. Nasaba anu masalah, nan mapettang tu, iya ko anu haram tama, tette mapettang apa anu macarepa. Iya, dega, de nulle mapaccingi, iyanatu namakai kanana cai podang ada. Nasemaja anakku nabettala, da tawerru-werrungang acedde. De metto, kompresor lagi werrungang de namainga ko. Ko makkoiro. De, nanu mapettang pole lalengngi, de metto ga apa, Bu. Makanya jagaiwi makan makanan haram. Tajagai laddai. Iyana makanja muanrena, pasti mattuju. Lakkai manre anu masalah tette, napaccio maneng, masussa. Baine makkoto toli lao mappangajian, mappangajian pede makeddomi. Magai, makkuiro. Iya, maderri nala tak dua kotak e. Itu, iya. Lebbi meko pallampurengngi daripada masalah matteru. Iyo, pokona lemme mangi tauwe namo 10 de to namarigaga. Ah, makkiro. Iya. Pa engka je tu dosa iya nakkeda tauwe takkala moi. Lao salah iya tu. Iya. Ini penting saya wasiatkan. Makanya tasadari, Pak, Bu. Idi tau koe maupeki, maggalung maupeki. Ada air ledeng. Namo de nabosi to mangka to ya dennuangeng. Maga pa tauwe de gaga. Iya. Tapi iya tu asewe makanja tu sakkana pa makanja. Iyana de na makanja sakkana tu masalah. Iya. Apa iyana de nanre sakka de na makanja sakka itu mega tu makkasolang. Namo tu balawoe makkasolang to. Passinga sakka iya tu. Tapi iya ko tawajai sakka na de na mungkin. Iyana warampara mapaccing sakka na de nasolangiki. Makkotiha. Apa iyaro sakka e makkedami passui sakka na namapaccing, berarti iyaro sakka e carepa. Coba de nama-namai. Keluarkan zakatnya supaya hartamu bersih. Iya ko engka gaga ilegga na mapaccing monroe berarti carepana mi ero ilegga. Iyanatu ampai iya ko engka bola nanre api, engka carepana tu. Tania roppo, tania. engka carepana, paccingiwi. Iya, jadi ko ciaki nakenna musibah makkoro, paccingiwi. Bersihkan itu. Ulawengnge paccingi, passu manengngi sekke'na nappa yanre gagae. Asema ko to, namo pekko bateta paccingi werre'e bissa ka-10, narekko de'ni lega sekke'na tette'i macarepa. Nah, hati-hati tokki idi tau mattarima sekke. De kamma to berhak tarima sekke, talo mala sekke. Carepa tu tanre. Iya. Pak sideppe tu sekke, wakke, sekke, rakke. Sicawekang iya tu. Iya. Jadi usahakan, de toje tu namega, Pak, Bu, 2,5%. Maka gampang reke tu passui beressinna. Bersih baru keluarkan 2,5. Dena siaga. Nappa niko meki missengngi waramparatta tattamba. Cidimi kuncinna, sekke, iya ku iya taungnge maka maja sekke ki 500 sebbu, iya ko tau pe massiddi juta berarti 100% waramparatta tattamba. Ka iya ko passidekka de nulle misseng. Makanya ko meki missengngi, saya dapat informasi itu, Pak Yusuf Kalla itu tidak pernah menghitung rezekinya secara ini. Sekke nami bana kutana, siaga sekke, seko, oh berarti seko waramparakku. Selesai. Aja nana iyaro mega tahitung, iya manna ro 2,5. Kan manessa, siaga sekkana. Makkedai, sekkana 250 sebbu, berarti 10 juta. Kan manessa. Berarti mapaccing iya waramparakku 10 juta. Jadi ko meki missengngi waramparatta tattamba, sekke e mitu. Namaderri apa je tu makuttu massu sekke e ko makkunrai nappa ri kantong. Apalagi ko iya magala e macce ode. Enggak. Iya, jadi upasangi. Tapi memang makkunrai itu perhiasanna lino, belo-belona memang to lino. De memang to namatennang atinna iya tu ko de namabello. Iya, iya toaro tabiatna makkunrai. Iya. Namo tu jilbabna takkatellu tomi napake natolai. Iya, de ga. Apa depa na baju-baju na madosa. Mappai mi pake baju na semakkeda matu te tulia mana napake, padahal de nakana kada tau ya, alena mi makkada. Iya, idi aroane de nengka niurusu iya tu makkadana te, makkadana ga de nengka niurusu. Makkunrai tomi atu de ga. Onro tona sininna modele'na bobong engka maneng, mappammulai rampa-rampa e. Mattenre pole benre, maddingki-dingki engka maneng. Engka to tu biasa maggoro ilaleng, pole laleng limanna massu. Engka maneng, iya roane, iya motu jasa'na toli napake. Arua tau de natolaiwi, iya makkunrai iya de namejaji. Makanya upasengngi katu riwayat rampe makkeda, iya kongka pakeang 40 essona de dipake, kala minta pertanggungjawaban di hari kemudian. Iya. Iya. 40 essona. De to gaga waju juta 40 essona de tapake. Iya. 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 Pak dega magala metti massaragang. Di, pidena marigaga, Bu. Poda memang idi bapak-bapak e. Engka tulasanna makkunraie. Namo tale di balanca genna, pakkamajana sikolana anakna genna, tale pakelli esso-esso tu genna, tapi degaga di cash nakkatenni, de natennang atinna. Makkotiha. Jaji namo genna maneng iyatu meloe nabalanca na degaga di cash nakkatenni, de natennang atinna. Namo degaga menelli, yang penting kedi nakkatenni, tenna pappeneddinna. Jadi tu makkunraie mesti memang to makkatenni saldo. Iya, makkotiha. Namo de gaga menelli, makalaji memolli kada de to je gaga, yang penting kedi wakkatenni. Iya nangka na di tappa tennang atinna. Namo de gaga menelli ko de gadina tuli masussa. Makkotiha. Iya, iya to tulasanna makkunraie. Mesti napahang aroanewe iyaro. Iya. Iya. Nappa nikongka dalle ta, tapagessaiwi makkunraie. Namo nakkatennimi, insya Allah mabbarakkani. Okko tiha tu. Iya nengka roane tuli nasubbu tassesa dina. Engka dina runtu nalai sesa naparikantongi nappa nalebba inena. Cappu bawang matu iyatu naparikantongi desseng kadaga nelli. Nasaba dega barakka. Jaji talemmetti baineta nakkatenniwi. Tapodangngi makkedae manupi di willauwi sesa. Pabbiring. Kuiro. Makanja aja takkeda iyalai sesa, alenni sesa, cappu bawang matu iyatu. Makanya di aroanewe ko magampang, Pak. Iya ko maladde matanre pappujitta lokko baineta. Kasih sayang sangat tinggi, magampang tu malomo tu dalle pole. Agi-agi ijama mattuju tu. Tapi jangan coba-coba menyeleweng. Nasaba magai, paddoangenna tu makkunraie akkatellui lebih cepat dibanding doanya suami. Iya. Makanya ko engka gaga irencanakan, tapoda memangngi beneta, nalena millau doang. Depa nappala limanna makkunraie tu natajeng memangngi malaika e paddoangenna. Iyanatu ampai makkunraie, makanja ko lao mita ase. Iya. Tasuroi lao maccenne-cenneri galungnge. Iya. Millau doangengngi. Pak yase itu paddoangenna. Mega apa makkunrai mattajeng aseni. Iya. Iya. Suroi lao mita galungnge makkeda magaga sa galunna bapakna maccenne-cenneri. Millau doang bacangi salawa. Itarima tu doanna. Iya. Ite gare, taitani gare tau yasengnge tau heba okko Indonesia, niga? Soeharto, tasa heba to, tapi kega wettu na jatuh ketika Ibu Tien wafat. Tidak bisa melanjutkan perjuangan. Yang kedua, Habibie, orang hebat. Tapi kapan dia tidak bisa melakukan apa-apa ketika Ibu Ainun wafat? Kau patuo makkokko SBY, akkadua manci presiden. Tapi kapan dia tidak bisa menentu kebijakannya di politik ketika Ibu Ani tidak ada di sisinya? Pemimpin hebat itu lihat siapa yang mendampingi. Karena doanya itu sangat lembut sampai tembus ke langit ketujuh. Iya. Makanya ko engka susah tengka gatta, suroi makkunrai millau doang. Tembus itu. Ada tiga wanita itu hebat. Yang pertama ibumu, karena semua pintu langit dibuka ketika dia berdoa. Yang kedua istrimu, karena dia lebih cepat doanya dibanding dengan doamu. Kemudian yang ketiga anak perempuanmu, karena dia bisa engkau terselamatkan dari api neraka. Tiga wanita hebat itu. Makanya ko engka gaga tajama pa nacia berhasil, suro beneta millau doang. Iya ko pura millau doang na demopa natarima, suro si millau doang. Iya ko katellu ni tasuro na demopa, abbaini pemeng. Masalah paddoangeng itu. Yes. Iya. Iya. Oh, ini sudah 1 jam ini. Makanya saya wasiatkan itu penting, Bu. Tapi upasangi, sempajangnge aja lalo tasalaiwi. Sholat fardu mutlak, iya sempajang sunnae engka pengaruhna tu. Iya ko duha tajama, Bu, paggenne'i patanrakang. Layase, aja na dua mi, apa iya ko dua mi tu pabbura uttu mi. Iya ko appa itu naseng Nabitta, de nakasia-sia tu tena mate. Anak-anaknya juga akan diberikan jaminan. Iya ko ennengngi kan melalui masuk surga melalui babu duha. Iya tosi tu sempajang tahajud e nakka derajat e. Iya ko sempajang wittiri e supaya masuk dalam kekasih Allah. Jadi de tu gaga tau mawittiri de nancaji walli. Makanya itu nakkeda Nabitta aja lalo de mawittiri namo meni sirakang. Jadi iya ko iya apa, Bu, ya tapura massempajang issa, sempajang sunna ni patanraka sempajang sunna munrinna issa, langsung ni mawittiri tellunrakang. Iya matu ko meki moto mattahajju aja na tawittiri karena de nawedding akkadua te mawittiri siwenni. Iya. De to tu gaga tau katulu-tulu majako mawittiri, de gaga. Ye ko pura mawittiri te, na de tu nannippi maja. Ya ko engka nippitta ko puraki mawittiri, pasti isyarat itu, tasappai. Ada maknanya itu. Itu ampai makkeda wittiri memang. Iya ko terlambaki makkeda massalawa ni te ko masigi e subuh, de namarigaga mawittiriki, nasaba wedding mopa sirakanna tala. Aja natapaggenna itellu, nasaba terlambat. Apa itu wittiri sirakangnge, ri wittiri terlambat mi. Ko ijamai tellu, de naga wettu, de nanakenna sirakanna. Kadaki usolli sunnata wittir rakaatan lillahi ta'ala. Aja takkeda rakaataini, kadaki rakaatan. Wakkattai massempajang sunna wittiri sirakang. Iya ko de tissa mabbasa ra'ya bicara ogi ni, wakkattai massempajang sunna wittiri sirakang karena Puang Allah Ta'ala. Iya ko mabekko mopi akkeda bami, wittiri pecciddimi, Allahu Akbar. Makunru to. Ko de mopa tissangi iyaro. Itu witir. Nah, kan semakin ro sempajang sunna. Iya tu konna passidekka, tolak bala. Makitu. Tapi saya tadi berterima kasih langsung ke Bapak Sekcam atas wakafnya. Sebenarnya ini juga, Bu, sebenarnya adalah launching untuk penggalangan dana. Kita mau bangun Istana Tahfizul Quran, Istana Ahlul Quran. Itu sekaligus nanti akan menjadi perguruan tinggi Nahdlatul Ulama di Kabupaten Sidrap. Jadi penggalangan dana, engka kupon, idi mani liseri. Siaga meta lisereng, tapi 23 uleng. Engka koro 20 sebbu, engka 30 sebbu, engka 50 sebbu, engka 70 sebbu, engka 100 sebbu. Iya. Jadi itu untuk selama 23 bulan tapancaji sedekah jariah. Karena itu akan di situ untuk nanti menjadi pengkajian Al-Quran dan hadis. Sebenarnya sudah dibangun, nappa itian menre, tapi kita tidak pakai dana pemerintah. Kemarin Ahmad Salihin Halim yang sempat memberikan bantuan dari aspirasinya. Jadi itu kuncinya, makanya kegiatan ini sebenarnya adalah juga penggalangan dana. Idi mani matu, ko mani WC lau taro kupon. Kamu matu nomor HP ta, kalau kita tulis nomor HP kemudian berapa jumlahnya, siaga jumlahna meta wakafaka siuleng, itu berlanjut hanya sampai 2 tahun, de nagenna 2 tahun, kurang 1 bulan cukup 2 tahun. Jadi itu ta 20 sebbu, 20 sebbu, 20 sebbu siuleng, 1 bulan 20 ribu. Istilahnya sesuai kemampuan ta, tetap juga bersedekah di sekitar sini. Cuma saya anukan ini untuk pembangunan itu. Jadi makanya saya bilang untuk kegiatan dakwah, saya akan turun ke masyarakat untuk itu. Jadi terima kasih untuk Pak Sekcam sudah memberikan bantuan untuk pembangunan ini. Saya kira iya no pangolongan Bapak Ibu sekalian. Iya ko degaga ceramah ko tulle mala mappamula pamulana lettu cappa'na, iya tona ciddi tala. Iya ko meki mancaji ise suruga magampang. Meki ga mancaji ise suruga. De tanteri tama suruga. Makkeda Nabitta pada ko lai mappasa na de nasso pasa. Bisa ki lao pasa de nasso pasa. Namo meki lari. De natalleppo messangi kasoro lari ki. Iye, iya rakka Nabitta engka tau tama suruga yadkhulunal jannata salam. Pokokna masagena laleng nola de nanteri. Tellu minasa Nabitta. Nomoro siddi wala i deceng tau mappejae lokko riko. Iya ko engka tau masekke abessako. Iya ko engka tau paujako illau dongengi salama. Iya ko engka tau petennako illau dongengi salama. Iya. Makkoti iyaro, iya pui di ko engka tau masekke to makkai to siakka perreng berenna cau. Diselle motu aje la yolo. Iya aja. Aja. Iya ko makanja itaina to makanja, mappasiwala deceng mi asenna. Tapi iya ko masekke ite maja ite na to makanja, makkibbua decengi asenna. Iyanatu nauddani Puang Allah Ta'ala. Iyatonatu, "Innallaha yuhibbul muhsinin." Napoji Puang Allah Ta'ala ya orang yang berbuat ihsan. Kemudian yang kedua, otoki makkasiwiang ri wettu mammana maneng tinrona tauwe, sempajang tahajud, namu dua rakang. Sujukki ri olona Puang Allah Ta'ala millau barakka, insyaallah. Alomoangeng atuo-tuongeng tilau yokor. Karena di saat itu turun rahmat Allah, para malaikat turun. Yang ketiga, wajareng inrenna tau makkinrengnge aja tapodangi. Bali bolata maccicil motoro idi paleppai. Iya ko tulle, insyaallah. De tanteri tama suruga. Tulle mo? De. Angkat tangan. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.